Aye obe omong'iti, ore omong'iti ekero totageti gokonya onde, banto bande ng'a omogeni gaki karibu gaki, gaki karibu omwana ominto naende nkwarwara gaki, gaki ragera, gaki ragera aye nkwacha gaki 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 ragera omwana ominto ragera, ragera aye gaki ragera, ragera, nonye tabarire oo, kwamosegeta ogendie obokima, abanto buna batabwati masikani. Obogendi, akobobata bakabwachura ng'a chui, yaani akobogendi kabisa akobogendi buna okomotogia ogasaini kobe, riria asokire iga, kwamanya gochaka gwesamusa ng'a gwa eke nakio ekeraga ense eye nere na emechando okonyekire ngokwarenge okonyekire naende atarachi nasoka aetanane isiko nyuma aa oigure buna ogoseka ng'a okorire gento kieke. Oroche nonya kwamoa endagera eyio nekore emeremo onde. Igo nkoegeria iga, aye nore nobongo, Nyasae natagete abanto tosikane ensa totaraika igoro. Gose bono gaki, obwanchani, onye twamochanire, tokore gento kieke, twaberane, Tomenye, yaani the horizontal relationship, yaani nyigwe oise gwancha gwanchana nabanto bamino momenyete nabwo, nonye bagokomochera mwaberane, ninche nkogotebia, notabogoria ebuku orandie, igo bagokobwatia gochia ekanisa. Inki bono mogonkirera iga rogoro aa? Aba more gochia amo ntegererete? Oise gwanchana nabanto bamino, notabogoria ebuku. Embu yao yokaga erandetie, gose bono gaki, igo okonyora mambia na mambia ende, onsande ogotebia mokaye ng'a noyigwete mogotu, yaani bweka na omong'ina oyo sibia oyo mokamorang'a oyo. Inche nkagotebia ekanisa eyio agochia, mobwatie iga nagotebirie, esibi iga bori moke ng'a genda mobwatie. Igo nkomobwatia inche bweka, karagende nainche nchera nde. Igo omonto oyio tarandeti. Bono mama oroche etabia eye yao buna ore iga nembwa eye obwate ebochogete. Obomaene pi, na ekanisa naye okwerete. Yeso ogocha oroche nkogenda ore, omanyete notiga okwegena okwo ogende okwe. Igo ntagete gosorora iga, abana baminto. Egento gekong'a the vertical relationship ase the horizontal relationship, oboamate bwao na mwanyabanto bobe namba eyemo, buna mokorua. Nimanyete abakungu abange more aa, igo moetaine nabasacha baino, mokoruga momanye ng'a igoro teiyo, genda mwaberane nabagaaka baino. Monyigwete? Nona gotacha gocha ekanisa ogotegenyeri nekerebi. Nobeke ebikoroto bimokerete igoro egechuchu keraete nyaro. Ng'ai ogochia? Ekanisa, ekanisa, kore ekanisa igo ogotera ng'a Yeso nagwanchire aye noyone natigire ebibe. Gaki tera nosokia amaiso boki. Onye moetaine nomosacha oo, igo ntagete kogotebia ng'a genda mwaberane na rigoro erabe. Hallo? Onye moetaine nabanto ekenyoro, mama genda aberana, igoro ntori gochia oo toetaine. Gose bono gaki? Yaani okona gotera igaa ekanisa noatse amaboki? Inche nagotebia, genda moigwane nabanto horizontally.